Vous venez d'acheter une Ibelite, la poulie textile pour tous. Ce pack comprend la poulie, ainsi que l'e-connect qui va servir à l'accrocher, une petite cordelette pour sécuriser l'accroche et le mode d'emploi. Pour assembler l'Ibelite, vous aurez besoin d'un briquet et d'un couteau. L'Ibelite s'installe directement sur son point d'accroche grâce à l'e-connect. Passez d'abord l'e-connect sous le pontet, puis au milieu dans l'évitement central, repassez une deuxième fois sous le pontet et une deuxième fois dans l'évitement central. Prenez bien soin d'accrocher le réa. Ensuite, on ouvre le petit œil de l'e-connect délicatement et on passe la petite boule noire au travers de l'œil que l'on referme. Voilà, une fois que votre e-connect est assemblé, on va se servir de la petite garcette pour sécuriser l'accroche au travers des deux petits perçages de chaque côté de la poulie. Un joli nœud plat. Bien serré. C'est maintenant que vous avez besoin du couteau et du briquet pour couper et brûler le petit nœud. Faites attention quand vous assemblez la poulie de ne pas passer uniquement sous l'écarteur, mais de bien passer au centre du réa pour que la poulie fonctionne. Et ce, les deux fois. Une première fois et une deuxième fois au centre du réa. Il est possible, si vous le souhaitez aussi, d'installer la poulie à 90 degrés de son orientation naturelle. Le montage à 90 degrés permet d'éviter le vrillage de l'accroche. Positionnez la poulie dans le plan sur lequel vous voulez l'assembler. Et donc le chemin de l'e-connect va être un chemin, ce qu'on appelle, empagné. Donc il sort de la padaille, il passe au travers de la poulie, il re-rentre dans la padaille, donc dans le même sens que par où il est sorti, puis on va repasser dans la poulie ce coup-là de gauche à droite et on finit par se raccrocher sur notre petite boule en réalisant l'assemblage de cette façon. Nous avons connecté notre poulie à 90 degrés par rapport à son orientation naturelle. Un conseil, vérifiez bien l'orientation de votre poulie avant de nouer la petite garcette.